Лашькьындар ақыҭа жәытәнатә аахыс аҭоурых беиа змоу қыҭоуп. Иара иалиаахьеит ареспубликаҿы еицырдыруа ауаа. Иара убасгьы ари ақыҭа ахаҭарнакцәа иахьа уажәраанӡагьы аус руеит аҭак зыԥхықәу амаҵзурақәа рҟны. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа ианалага, еиԥхьхәыцрак ҟамҵакәа Асовет Еидгыла архәҭақәа ирылалаз рхыԥхьаӡараҿы иҟан 62-ҩык Лашькьындараа рҵеицәа. Иахьа ҳара ҳқыҭа имҩаԥысуа иҭоурыхтә мшны ҳахәаԥшуеит иахьатәи амш. Избанзар, 80 шықәса раахижьҭеи ҳара ҳқыҭа аҟны иҟаӡамызт абаҟа Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иалахәыз, иҭахаз, хабарда ибжьаӡыз рыхьӡ зҳәо абаҟа. Уи зегь алыршахеит, ишыжәдыруа еиԥш, Урыстәыла аҳәынҭқарра ахада ифондқәа руак ала. Исымоу аҭагылазаашьа схы иархәан, сыуаажәлар рыхьӡала иҭабуп ҳәа иасҳәарц сҭахуп абри аус иацныҟәаз, иахаҵгылаз, анагӡара, аманшәалара аҭагылазаашьа ҳазҭаз зегьы. Иҳәатәуп, азеиԥш ԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагылаз, Лашькьындар ақыҭа ахаҭарнакцәа ахаангьы аганаҿ ишаанымхоз. 1924 шықәсазы излагаз актәи адунеи зегьтәи аибашьра ари ақыҭа аҟынтәи иалахәын бжьҩык. Урҭ зегьы иранашьоуп Гьаргь аиааирагаҩ иџьар. Иахьа иааҳартыз абаҟа ахаҳә маҷ аҟны ианҩылоуп бжьҩык ауаа рыхьӡ, ҳқыҭауаа рыхьӡ, урҭ актәи адунеи зегьтәи аибашьра 1924 шықәса рзыҳәан хатә гәаԥхарала еицны, даараӡа иҿарацәан, аха еицны еибашьра ицеит. Урҭ алахәын еиуеиԥшым ажәылара дуқәа. Иара убас, нас, усҟантәи аамҭа азыҳәан аоперациа Брусиловтәи апрорив ҳәа изышьҭаз аоперациа. Дара зегьы иранашьан усҟантәи аамҭа иақәшәоз иаҳараку Гьаргь аԥшьа иџьар ҳәа изышьҭоу Георгиевски крест. Иҟан Георгиевски крест ҩынтә иаԥсахазгьы. Абаҟа аартра иалахәын Очамчыра араион ахадара, атәылахьчара аминистрра анапхгара, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, ауаажәларра. Дара зегьы ашәҭқәа шьҭарҵеит, абаҟа амҵан иааҭгылеит афырхацәа ргәалашәара аҿаԥхьа. Даара ибзианы иҟалеит абри аус, ҳгәы иахәеит иқәынхо ажәлар абра хәыҷгьы дугьы. Ари ҳа ҳзыҳәан ҭоурых дууп. Ари аҩыза аҭӡы ҳаман ҳара аибашьра ҟалаанӡа, абри аанда ашьҭахь абра иҳазгылан ҳара ашколгьы аклубгьы. Ари ашкол аныҟарҵа ашьҭахь уа клубны иҟан. Ҩбаны еихагылан иҟан. Аклуб аҟны заведующиашәа даман Ҭамара Ҳабибиаԥҳа. Убри убысҟан еизылгеит абарҭ рсиақәа, рфотосахьақәа, аҭӡы икыдын рызегь рыԥхын, аформа зшәыз дубарын, изшәымыз дубарын. Усҟантәи аамҭа азыҳәан са сызхаану 17-18-ҩык аветеранцәа рыԥсы ҭан. Ԥлиа, Ҷәыџьа, Ашаа, Аҳәаа, Бебиа, Володиа Қанҭариа, уи ара нас фельдшерс дҳаман, еиуеиԥшым ахҭысқәа ҳарҳәон, Гергиа Кит ҳәа дыҟан, рыцҳа иԥсаҭа бзиахааит, ибжа амаӡамызт, ҟәаҟәаса дыҟан. Иалахәын урҭ Нхыҵ, Северный Кавказтәи ахҭыс, Украинатәи афронт ахақәиҭра, Керчь, ԥхьан Азамаҭ ишиҳәаз еиԥш, Берлинынӡа инаӡаз Украинатәи афронт. Иҳарҳәон, ҳрыдтәалан, еицаҳфон, еицаажәуан, ҳаиқәлацәа, абыргцәа бзиақәа ҳаман, аха урҭ џьанаҭ ицагәышьеит. Еиҳарак рыцҳарас иҟалаз усҟантәи ауацәа-ҭынхацәа рзыҳәаны зыбаҩ абра иаҳмоуз хабарда ибжьаӡыз. Великая Победа ещё раз доказала, какая огромная сила, воля и сплочённость, единство и солидарность, героизм и мужество народа. Сегодня мы отдаём дань героям Великой Отечественной войны, тем, кто защищал землю от вероломных захватчиков. В этот день для нас и для нашего народа знаменательное событие. Мы присутствуем на открытии памятника защитникам Родины. Этот знак искренней признательности воинам, которые сражались против нацизма. Это олицетворение великого наследия дедов, прадедов, тех, кто победил в той жестокой войне. Низкий поклон и безмерная благодарность защитникам Родины за стойкость, мужество, благородство и самоотверженность. Иуҳәар ауеит, ҳажәлар рҭоурых иадыруа аибашьрақәа зегьы ирылҵшәахеит ҳәа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира. Избанзар, ҳмилаҭ рҿы абиԥарала иааиуа афырхаҵара иагьа аамҭа царгьы еицакра ақәымкәа иаанхоит. Уи ргәаладыршәалоит изызҳауа ԥхьаҟатәи абиԥарагьы. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.